When mi sign on, mi usually just welcome everybody to the channel and tell dem fi like weh dem see or leave a comment. Now, mi nuh too chat Patois pon mi channel still, yuh know, because the aim is fi reach a worldwide audience. And mi want everybody fi understand weh mi a seh, yuh see mi? But the channel is a Jamaican channel still, no doubt. And from time to time, yuh see seh mi touch other Caribbean countries and dem issues too. As long as it has something fi do wid Jamaica, mi wi deh pon it, regardless of which country. But hear mi a seh, yuh see, because it a Jamaican channel, mek mi gi yuh a likkle something inna Jamaican Patois. Alright? A mi go so, mi a ENTC boss, sharing knowledge. Mi go a primary, high school and college. Mi know how fi write, how fi read, how fi spell. So crowd a people, this a nuh fool fool channel. When mi a chat, mi nuh bridle my tongue. Mi may live a foreign, but not from Kingston. And if mi offend, mi nuh give excuse. A just my truth, so don't think that I'm rude. Mi share weh mi know fi mek Jamaica better. 'Cause mi want the country fi be a world trendsetter. If yuh like weh mi seh, hit the subscription. At the end of the day, each one teach one. People, welcome to the channel. A so the thing set. Don't forget to like, comment, and subscribe. Until next time, people, like I always say, peace.